Azul fell-awen, ansuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ass-a ad awen-uqmeɣ jus n lxux. Aql-aɣ di lweqt n lxux, lmecmac, lfakya, deg unebdu teqwa. Rnu ḥamu-yaki. Ulac i yecban un jus fait maison, deg uxxam, d azedyan, teẓriḍ acu yellan deg-s, et cetera. Bon, ad teḥwiǧeḍ arḍel n lxux, win i yebɣan aṭas ad idubli, ad itripli, jus de citron, nnefs neɣ yiwet complète, lkas uyefk, 100 grammes n sskeṛ, yakk yiwet n tebwaṭ lyaɣurt goût pêche, atta. Tura ad tt-ssewweɣ. Lmecmac-agi, lxux-agi, 100 grammes n sskeṛ, yakk rritel n waman, ad ten-ssewweɣ 10 minutes à un quart d'heure, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen. Tura atan yewwa lmecmac, ssewweɣ-t, kkseɣ-as akk iɣsan, ur s-ttakkaset ara kan iqcer. Iqcer deg-s kullec. Deg-s i yella yeččur les vitamines. Samḥet-iyi ttuɣ ur d awen-d-nniɣ ara liwla tessewwem ciṭuḥ n ẓrudiya. 400 grammes n ẓrudiya di rritel n waman. Ad ternum i lxux-agi. U daɣen ẓrudiya-yagi, ur tettaqalem ara yakk belli nuqem ẓrudiya. C'est pour les vitamines et le goût, surtout pour la couleur daɣen. Voilà. Wagi ad teǧǧem ad yismiḍ cwiṭaḥ, ad s-tekksem iɣsan, iqecran, mbeɛd ad ten-terrem ar mixeur. Voilà. Tesbirem lxux. Ad s-ternum le jus n tqarest-nni. Ad as-ternum le yaourt-agi, goût pêche. Voilà. Ma tmiksim akkenni, yenna-t isem-is, iqecren-nni, d acu ad d-igrin? D acu? Iqecren-nni yeččur les vitamines, teẓram belli iqecran-agi lhan. Iqecren n lxeḍra yakk, yakk surtout aman. Aman ideg ad tessewwem, ama d ẓrudiya, ama d lxux. Ilaq ad ten-teǧǧem. Mi teḥwaǧem aman, ad ternum i le jus. I le jus d wakka tuqmem. Ur ten-tḍeggiret ara xaṭer les vitamines akk deg-sen i yellan. Ad ternuḍ lkas uyefk. Voilà. Ma txuṣṣem aman, ad ternum seg waman-agi. Voilà. Ad t-miksiɣ. Ad uɣaleɣ ɣur-wen. Aql-i miksiɣ tura. Ad t-id-ddmeɣ akka. Ad t-id-ɛemreɣ. Ata walit-t akken il est concentré. Mazal ur s-rniɣ ara aman-nni, aman n ẓrudiya, parce qu'il est concentré, tura ad as-sxelḍeɣ. Sskeṛ daɣen. Sskeṛ, teẓram belli kul yiwen le goût-nni-ines, ata twalamt. Voilà. Il est très bon. Yeččur les vitamines. Kaki, waki tura jus-agi, awen-iṭṭef yumayen ten-teggam deg frigidaire. Yesɛa yakk ayen, sskeṛ, uqmet ayen i wen-ihwan, le goût-nwen. Kuqmeɣ-as lkas, kunwi muqlet acu i tebɣam. Yella wi t-iḥemmlen sucré, yella tikwal lxux d aẓidan, tikwal mačči d aẓidan. Donc, alma yexleḍ bnadem yakk les ingrédients, ad yareḍ. Ẓrudiya, bien sûr, neẓra-tt d taẓidant, beṣṣeḥ ur tettaqalem ara yakk tella di jus-agi. C'est le goût, les vitamines, d waki yakk i d le but, le jus-agi. Bac ad t-ixeddem bnadem deg uxxam, ad ččen, ad swen warrac imeqqranen, plein de vitamines. Voilà. Ma yeɛǧeb-iken tura la vidéo, ssarameɣ ad tarḍem, ẓriɣ ad ken-yeɛǧeb. Ssarameɣ ad tarḍem. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, qmet-iyi j'aime, abonnez à la chaîne Uniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar tufat. Tanemmirt-nwen.